الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Пайгъамбарыбыз алай айтхан сыйлы хадисинде: «Хакъ керти болуп ийгенди Аллаху Таала мени рахмат этип, эм да тюз джолну кёргюзтюрге, джахилликни къурутуп, эм да Аллаху Таала кеси кесине сёз бергенди: ким болса да мени къулларымдан бир кесек да хамырдан ичсе, дей, мен анга джаханим ахлуланы терлеринден аллай бир ичирмей къоярыкъ тюйюлме», — деп алай айтхан, дей. Джаханим ахлуланы ол терлеринден чыкъгъан затдан къалай бир ичген саракъам, аллай бир ичирмей къоймам деген, дей. Амма ким болса да мени къулларымдан мен Аллахымдан къоркъама деп, хамырдан тыйылса, дейди, иче туруп аракъыдан, анга мен сыйлы джаннетледе сууларындан ичирликме дегенди. Джаннет ахлула бла биргелей мен ол затны берип, аны ашхылыкъ этерикме дегенди Аллах субханаху уа тагъала. Алхамдулиллах, Аллах айтса. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламдан келген да айтыу, дейди. Хамырны ичиучюле бла олтурмагъыз, дейди. Аланы ауругъанларын кёре бармагъыз, дейди. Эм да ала ёлгенлери болса, джаназысындан джанлагъыз. Хакъ керти болуп, къыямат кюн хамыр ичиучю келликди, бети къаралып, тили аузундан чыгъып, сыртына атылып, силегейлери тёгюле, хар кёрген да хамыр ичиучю болгъанын андан билип, бир джанына къачарыкъла, дейди, ол адамдан. Алимле, рахматуллахи алейхим аджмаин, алай айтхандыла: берилмейди хамыр ичиучюге, аракъы ичиучюге салам бермегиз деген. Нек десегиз, ол малгъун фасыкъгъа саналады. Амма ким башхагъа хамырны ичирсе, анга да юч къат налатла болады, таубагъа къайтхынчынга дери, дейди. Сен аракъы ичмейсе, башха адамгъа тыша сала эсенг, юч къат налатла болады сен анга. Бир адам арбазыгъызгъа келгенлигинден 10 тюмен беригиз дейсиз, ол 10 тюменни алып барып юйюнде балаларына ашатыр, бир джер ашатырыкъ эсе. Аракъыны саласыз да, нек биргесине ичесиз, не аракъы бересиз да, ол да бара барады да, юйюне джетгинчинге дери аракъыдан уруб да, юйюнде тюйюш, уруш болады, джаман. Бухариде, рахматуллахи тагъала, айтханды. Абдуллах ибн Умардан, радияллаху анхума, келген да асар айтыуу бла, дейди. Хамыр ичиучюлеге бермегиз сиз Аллахны саламын, дейди. Джамагъат, биз эшитгенбиз бир-бир фасыкъладан, адам ауруса, керекди ичерге аракъы эм да компресс этерге деп, тюрлю-тюрлю затланы айтханларын. Ол бары да ётюрюкдю, хурафатладанды, харамды, джамагъат. Харамды. Аллахны келечиси, Аллахны саламы анга болсун, алай айтхан: хакъ керти болуп, Аллаху Тагъала муслиман умметни сау болуун харам бла этмейди, дейди. Харам бла, халал зат бла этеди. Сыйлы Пайгъамбарыбыз, Аллахны саламы анга болсун, алай айтхан: ким болса да Къурандан бир сёзге да, хамырдан да бир тамчы агъызса, дейди, Къуран къыямат кюн Аллахны аллында хакъын алмай къоярыкъ тюйюлдю, дейди. Амма кимден Къуран хакъын алса, дейди, ол хакъ керти насыпсызлагъа ёгер боллукъ, дейди. Къуран хакъын алса, андан сора не къалды, эй, Аллахны сёзю хакъын алса? Къалай бир адамда бар. Юйюнде шышасы, Къураны бары да бир джерде туруп тургъан къалай бир адамда. Барып алып барып Къураны салып туралла. Айт, аракъыланы къатына. Аллахны келечиси Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам алай айтханды: бир къауум адам дунияларында хамыр ичиучюлеге джыйылсала, дейди, Аллаху Тагъала джыярыкъды ол къауумну къыямат кюн джаханим отда азапларгъа, дейди. Сора ала бир-бирлерине урушха этерик, дейди. Сен эм меннге ичирип бу халгъа джетдирген, деп. Ма бу дунияда бирге ол алкаш къауумла къыямат кюнде джаханимде бирде боллукъла. Ары-бери кетерик тюлле, бирге боллукъла. Анда да. Сыйлы Пайгъамбарыбыз, Аллахны саламы анга болсун, алай айтхан: ким дуниясында хамыр ичиучю болса, дейди, анга Субханаху ва Тагъала джаханим отдан ичирликди, дейди. Ол отну ичерини аллы бла, дейди, аузуна элтгенлей бетини эти тюшерикди. Амма ичсе уа, аны къалгъан эти, териси тюшерикди азапланыб, дейди. Сыйлы муслиман дин къарнашла, муну аллында сёз, макъсат эртде хутбада айтдыкъ, къалай бир немеси, ол биринчи немесинде. Хар не тюрлю акъылны къатышдыргъан зат, аланы ичине не зат киреди, ол джашлагъа айта турама, наркотикле, опиум, героин, анаша, ханцдан болса да, кендирча башхасы болмайды. Къол этилгени болса да, ийисгеннгени болса да, неда тютюнча ичилгени болса да, хар не тюрлю заты да, джамагъат, ол джашлагъа айтама, къарнашларыма айтама, ол кюн былайда Ингирде соргъанлагъа айтама. Бары да ма была анга, бары да анга кирелле, джамагъат. Алимле, рахматуллахи алейхим аджмаин, келгендиле да фатуагъа, фатуа, наркотикле, аракъыны, винону, пиво дегенча, алкогольдан да уллу харамды дегенле, хылымылыды дейди, нашасды дегенле. Билирге керекди, джамагъат, шериат бла алкоголь ичген муслиман адамлагъа таякъны уруб тюйген этелле, таякъ бла тюелле. Наркотикни ичгенни сразу бойнун кеселле. Наказаниясы къаллай болгъанын ангылатыргъа деб айтама, джамагъат. Аракъы ичиучюге таякъны тюеди да, наркотик ичгенни бойнун кеседи. Салафладан, рахимахумуллаху таала, келген риуаят, дейди. Хамыр ичиучю адам асыралса, дейди, къыблагъа айландырып, мынга бир тынгылагъыз. Ол адамны фасыкълыгъындан бети къыбладан ма бери айланады, дейди. Ма ары айландырсанг, дейди, ма бери айланады, дейди, бети. Къабырда къазып кёрген этгенле, адамла алай болуп кёрген этгенле, ангыладыгъызмы, ол алкашланы. Эм да башха риуаятда келгенди, салафладан, дейди. Хамыр ичиучю адам ауушса, шахадатны айталмай къалады, дейди. Фадл ибн Ияддан, рахматуллахи таала, келгенди, дейди. Бу адамны сохтасы болгъан. Сохтасы болгъан да, сора сохтасы ёле тебирегенде келгенди, айтхан, «Ла иляха иллаллах деп айт», деп турса, айталмай туруп тургъан. Ёлген, сора асырагъанла, бир талай замандан тюшюнде кёрген. Сохтасын джаханим ахлуладан. Сора соргъан, «Не болду сеннге?» деген. «Сенден джашыртын докторгъа баргъан эм да, сени аурууунга болушурукъ 50 грамм аракъчыкъ иче турсанг, сау болурса дегенинде, аны да ичип ёлюп кетген эм», деген. Устазындан джашыртын. Бюгюн а ма бу халгъа аны да джетдим деп алай. Башха риуаятда да алай келген хапар. Биреулен, мени джашым гитчелей ауушхан эди, дейди. Андан бир кече мен аны тюшюмде кёрдюм, дейди. Бети къарт болуп, дейди, былай джыйрыкъ-джыйрыкъ болуп, чаччыгъы агъарып, былай бир тапсыз халда кёрдюм, дейди. Сора, «Эй, балам, бу халгъа нек джетдинг, нек болдунг сен былай?» деп алай соргъанымда, алай айтды, дейди. «Эй, атам, — деп айтды, дейди, — мени къатыма, — дейди, — аракъы ичип ёлген бир адамны асырагъанла, — дейди. — Джаханим от къабырында асыры бек къызгъандан, — дейди. — Ма бу джамагъат къабырланы ичинде бир сабий къалмай мени халыма келгенди», — деген. Эртте заманлада тюрлю-тюрлю адамланы къабырлагъа асырамай нек тургъанла, джамагъат? Ангыладыгъызмы? Тюрлю-тюрлю адамланы асырамай нек тургъанла? Ол анда джатхан джарлыла бир тынчлыкълы болсунла, ол бизге белгили, къайдан белгили, кеси кесин ёлтюрген тюрлю-тюрлю алени бир джанында асыратып, къалгъанла бир джанында, ол алайда не боллугъун Аллах бла кеслерини ортасында, биз билмейбиз. Алай а бизге туураланы бир джанында биз салып тургъан, деп. Аллай затла болгъан. Ма алайда бир къарагъыз, къоркъмай айтама, чырт да Аллахха шагъат затны айтама. Ма алайгъа, ма бу джангы къабырлагъа эки-юч алкашны асырадыкъ да. Былтыр суу келгенинде джангыз ол эки-юч алкашны къабырын ойгъан суу. Ангыладынгмы? Къалгъанлары бары юсюнден алай барып тургъан къабырын да оймагъан. Джангыз алагъа келип, къыйырларын ойгъан суу да. Джамагъат, келигиз, бир къарагъыз, энди тилеген этеме, шо Аллахны бирлигине, Файгъамбарны хакълыгъына ийнана эсегиз, дунияны хакълыгъына ийнана эсегиз. Келигиз, бюгюннге дери бир ичген адам бар эсек да, бир къояйыкъ муну. Муну бла насыплы болгъан адам джокъду. Аллахха ассы да болмайыкъ. Аллахха ширк келтиргенден сора, андан сора ол келип тура эсе, джаннетге кирмейсе деп тура эсе, сени сыйсыз эте эсе, иманынгдан чыгъып эте эсе, къалгъан затланы эте эсе, келигиз, бир къояйыкъ муну. Шо Аллахха ийнана эсегиз, бир къояйыкъ. Тилеп айтама. Къалай деп тилерге керек эсе, мен ол Аллах меннге болушду, былай сизге ангылатырча, былай къаллай бир харам болгъанын ангыларча барыбыз да. Мындан сора, джамагъат, андан сора ауруубуз, тютюн ичген ауруубуз барды. Тютюн деген да бир худжукъ барды. Ма былай къарасанг, алхамдулиллах, къаллай джашла барды, ма молодойракъла. Былай къарап турсанг, я Аллах, бир кючлю намаз этип, былай неме этип турурла. Межгитден ары чыгъаргъа, тютюн ичип, къыйынлыкъгъа къалып олтурасыз. Къуранда, сунна деп, Файгъамбар тютюн ичген деп къайсыгъыз айталлыкъсыз? Къалайда кёргенсиз Файгъамбарны тютюн ичип, эй? Къуран бла суннаны тутханла къайдасыз сиз? Къалайдасыз? Ол Къуран бла суннагъыз къалайда? Аллахдан уялмайын, тютюн ичген адам Къуран бла сунна деп къалай айтыргъа хысабы келеди? Къалайда Къураны? Ал джанындамы джазылады Къуранда тютюн ич деп, арт джанындамы джазылады, ортасындамы джазылады? Кесинги нафсынгы тыялмай эсенг, бир джерге кирип ичерге болмаймыды? Бир джерге кир да ич, Аллахны сюйген къулу. Дагъуа этме да ол неменги. Тюздю, бир-бирибизни кёребиз. Мени аманымы сиз кёресиз, сизникин мен кёреме. Барын ачыкълап, менча сиз былай ачыкълап айтыргъа, Трибуна сизге берилмейди, айталмайсыз, кёбюсюне бир артдан, бир алдан болады. Но бюгюнлюкде тилеген этеме, бу затланы къоярча хыйсап бар эсе. Кол этдиригиз кесигизге, тютюнден тыялмагъан, аракъыдан тыялмагъан, зашивать этдиригиз немегизни, аны не зат айыбы барды? Аны ызындан сёз этгенибиз. Сёз этгенибизни тыярча тилибизни биз кесерге керекди, ансы башха зат джокъду. Мунга джокъду. Бу аурууду, барындан да къыйынлыкъ ауруу. Аллах, Аллах барды, джамагъат. Уаллахи барды. Бирди, хакъды. Келигиз. Бизге джан ма былайгъа тыгъылгъынчынга дери, ма былайгъа джаныбыз тыгъылгъынчынга дери, бир кесек эсгерейик. Былайгъа тыгъылгъынчы. Алайгъа тыгъылгъандан сора джылап, я Аллах, сен мени бир кеч, мен муслиманма, я Аллах, эй Аллах деп алай айтханлыкъгъа чыртда джокъ демесек джокъ. Намазыбыз, оразабыз болуп тургъанлыкъгъа, андан къалгъан затларыбызны дополнять этерге керекди бизни. Мен намаз этеме деп, намазны былай къарасанг, нормальный эталмайбыз намазны да. Намазгъа киргенлей болгъан адам къычырыкъ да ол заманда келеди, ийнегибиз да ол заманда ёкюреди. Ийнегибиз да ол заманда къозлайды, къозубуз да ол заманда къычырады, хар бары да ол заманда келеди. Сабий да ол заманда джылайды. Телевизорда бир-эки передача ол заманда болады, бир келмезлик адамынг да ол заманда келеди. Хар бары да болуп къалады былай. Сора намазны да сууаплыгъын алалмайбыз. Намаздан адам аллай бир сууаплыкъ алады, къалай бир. Аллахда эсинг къалай бир тура эсе, къалай бир алады. Аллахны аманатында болургъа Аллах кеси насып этсин. Этген гюнахыбыз бар эсе, Аллах кеси кечсин. Бир-бирибизни джетишмегенибизни айгъакъ этмейин, былай бир-бирибизге болушурча, бир-бирибизге былай керти муслиман болурча, ол насыпны Аллаху Тагъала кеси берсин. Джамагъат, сиз разы болуп, мен айтыргъа бойнумда борчум. Не ючюннге къыямат кюн сорулгъан этерикди менден, мен бюгюнлюкде былайда сюелген сагъатда. Мен, сёз ючюн, муну былайды, муну былайды деп, бир адамны межгитни ичинде келген сагъатда кёп адам алайды, сен меннге къарайса да, мени ол айтаса деп. Мен, ну, кимге болса бир адамгъа къараргъа керекме. Мен да кёкге къарап тураяллыкъ тюлме, мен да. Мен, сёз ючюн, бу айтылгъан зат бары да меннге касаться этеди деп, мени кёлюме да алай келеди, джамагъат. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.